Sinrelang cemangure ke he. Hah? Yang ke lome-lome rumai lamang cemangure na kita meneneng he. Enre naurus surat cerainna. Ih, engka tu kami Tanta Jamila wita he. Oh, Tanta Jamila, dari mana ki? Hepu, saya kaget hai Tanta Betty. Saya kira kau hai honi itu di situ. Apa kau ambil di situ? Tanta Betty, saya dari hai di kebunku juga. Saya pergi lihat durianku. Habis kasihan, dolo habis. Habis durianku. Pagi-pagi mi juga saya naik. Habis. Wih, de. Aragi na di Tanta Jamila. Ada mungkin curi ki itu, Ba. Banyakna dulu, Ba, kulihat itu anuna he. Buana lo. Wih. Inna aja patu durianta Tanta Jamila. Wih, deeng. Nah, hore biasa huana tui, banyak sekali kulihat itu buahnya dulu itu lo. Alalalala. Anu he, tinggal ka jaga-jaga lanceng. Padi tu lanceng mangure ke lagi nakiri ka pangadi neneng di sini na. Pergi na odo. Jadi anu itu mau habis sayurku na makan lanceng. Hepu. Bukan hai pencuri yang ambil itu, Tanta Betty. Anu hai, apa pi? Karena tidak mungkin juga pencuri yang ambil kalau begitu, karena ada ji berserakan di bawah, bawah pohonnya itu anunya, kulitnya. Anu, kalau malam obeke yang habisi, kalau siang monyet. Itu nih saya pusing juga ini, kasihan ini. Saya jengkel sekali kalau begini. Wih, de. Itu mi na nakal sekali memang, Mbak, itu. Anu, Tanta Jamila, babi, weh, kasina. Mana memang yang jinta lo. Nada sedding kurasa jinta dulu itu. Kenapa tidak diasseorang saja di rumah-rumah kebunta lo? Nah, mangaung-ngaung di situ supaya lari ki babi kalau malam siang, lanceng. Manai? Odahu? Happy. Itu anjingku kasihan. Selama dia pergi bapaknya Ibio kerja di Morosi, dia hilang juga. Itu mi saya pusing. Oh, kasihan. Hei, Tante Betty, domorangi Neneng kemana i? Saya lewat di rumah-rumahnya, tidak ada orang. Kemana dia? Padahal saya mau ajak ki anu he, kita pergi mosonggi. Enaknya itu mosonggi di rumah-rumahnya. Yo. Oh, pergi mana Neneng? Kenapa tidak muncul? Pergi ki naurus surat ceraina. Jadi ki cerai Neneng sama Boneng. Ih, jadi betul ki bak cerai, Tante Jamila. Itu mi saya bilang, weh, berpikir ki juga, bahagia ki juga dirasa kalau cerai ki, Pak, tidak dibiayai juga, Pak. Berpikir ki juga, nah. Sedih ka juga kurasa, Ba, Tante Jamila, Pak. Muta itu Neneng. Baru belum pi resmi cerai, yo. Sembarang memang bonceng. Itu nah, aku bilang saya takut ka juga kalau janda, Ba. Takut ka janda kalau janda Neneng karena sembarang itu hari, yo, ada katanya kode-kode penjual ikang. Nah, langsung cek kidi-kidi dilihat. Tuh, kada bilang ka, kada ka ke, ko janda Neneng ngo. Ih, lepas dari suamina, nah. Takut tongki sedding, Ba. Karena begitunya sifat-sifatnya begitu. Syakui-kui dilihat kalau janda mi. Sedangkan itu belum pi resmi ceraina, sembarang boncengi, boncengi, Ba, Tante Jamila. Itu mi ku bilang saya. Hepu. Kau juga Tante Betty, kau gosip lagi temanmu. Ih, ndak begitu kasih Neneng, mudah-mudahan. Kalaupun dia sudah resmi cerai, biar mi tawa. Biar mi tawa anu, cari suami baru lagi supaya ada hidupi. Susah kasihan kalau tidak ada suami, Tante Betty. Kita lihat itu. Saya ini nah, bapaknya Bio, baru-baru hai, baru 1 minggu datangnya dari Bombana, bertambang emas, saya suruh lagi pergi di Morosi, kerja di tambang lagi. Saya tidak mau saya, saya tidak mau. Kalau tinggal diam-diam saja di rumah, keras kehidupan. Tidak dibanting tulang, tidak makan ki. Keluarga mau diharap. Jangan mi. Salah sedikit, kalau tidak ada uang tak disenggol, jatuh ki, tidak ada, syukur-syukur kalau ada yang pungut ki. He, itu mi, nanti kalau ada Neneng, kita mosonggi di rumah-rumahnya. Kebetulan ada hai anuku, ada hai keponakanku dari anu, dari Mowewe mau pergi bikin sagu di sini. Dia mau ada pohon rumbiaku di sana, mau dia bikin di kebunku. Jadi nanti nah kita pergi mosonggi di rumahnya Neneng. Bagus sekali kita makan-makan siang-siang, kasihan. Oho, yo pale deh, saya pulang pale duluan nah. Hati-hati ko. Atau sama-sama ki pulang, ayo mi. Kita pulang mi, Tante Betty. Iye, nak toje battui ko makkakurung ki, Tante Jamila. Ih, di rumah-rumahnya Neneng. Tapi bahagia ka itu, bisa bilang bahagia ka, Ba, juga. Pise suamina nah, kupikirkan lagi itu. Masara ka juga, takut ka nanti kalau janda Neneng na malanji-lanji. Ih, mudah-mudahan tak begitu juga. Yo pale, pulang ni. Capek nak juga kurasa, pulang ni sama-sama ki, Tante Jamila.